На вчерайшей явней розправи зоз дробнима вименками прилапени нарис о стандардох за руски язик и литературу за конєц першого циклусу обовязного образованя, хтори виробела роботна ґрупа за руски язик, у хторей учителька Наталия Зазуляк и висши лектор Оддзелєня за русинистику на Филозофским факултету Анамария Рамач-Фурман. Вони вєдно зоз учительками и наставнїцами зоз керестурскей школи „Петро Кузмяк”, коцурскей школи „Братство єдинство” и зоз представителями Оддзелєня за русинистику бешедовали о тим яки уровень знаня би мал буц стандард у першим циклусу обовязного образованя. То практично исто тота материя хтора ше и потераз викладала, алє є лєм представена у иншакей форми, у тей якей стандарди то вимагаю. Значи, то нам тоти обробени язик, язична култура и кнїжовносц на основним, стреднїм и високим, на преднїм уровню. И шицко, практично то нам тераз цошка нове цо ше уводзи и до, як за конєц першого циклуса основного образованя. Ми то маме на концу основного образованя, кед ше поклада практично мала матура, та ше тиж так робело по стандардох, а ту нам тераз и за конєц першого циклуса основного образованя тоти стандарди. Явну розправу орґанизовал Национални совит Руснацох, спред хторого на схадзки була и предсидателька Одбору за образованє Мелания Римар. Текст нарису доступни на сайту Националного совиту Руснацох, дзе кажде може опатриц и дац свойо думанє о тим документу.